Abusia enaya yaw ne ya da ne ya wada November bosome de toso edu baby a wo bia ya mohamu akwaba ebra son setwedi amponya nkrompon base ya da mo a o hata mununkum achi ototorobo nso otonso ba wi obotentimu a wade jafa dumne mununkum tina matata wate wie menne ewie na pie ntem ya weni ehwam nkonkonsa ne yekoya yenye bia boa no baby a wo bia ne yeba ne ye dia ba besum enya asem ketwa ensem ne ta hose ko na twotwofo pede di man pipi amanyoko ndi atudwa se efiri na ko so ya ba adwuma ani anase mampani am wadwuma na wadwuma ye nsani a boabo ho na nchomu beyi wadi ye be kwamra shewdwa fie na na shewdwa fo kwa kwatena sene arese yewura keno forata bapa no wabakọ so atena konya so ana obeyi ne to akonya andi si amanyoko ne ya hobo ato abawa sentiment se yimpanimfo ebetuatu amanyoko no ntete ya abato so mpa nsem twefo pono so chese court injunction bia piem amase ne mo kase aloya fo gina court den abrante kwa bia kwosera no akodi asantamantem so afọ yewra samono semensa tampa ya nyasem keto ameka sadie aposifo akwakire no also for refiri nyuma ne dwade wo nsensem so ahyase a woni edi dwa wo wayere ene gas ho no wono omo able to mine se be yo ye benya ne efo a ye beton de amaga na ma de hye opanyi pa be so akasa wose de ntia amaga na ye inflation no kwa na ekosoro no enioma bo ani pa bem de wono pa totum no eno so ka ho bi adawa fo bi so aka omo ofe so bonten so omo ka asenyi no ma pake adai a omo si diesel ne petrol no se so omo ntimi ntonti adwuma no nyaade omo be ye biewu abusuade no ye FID ofido wo pebosia bo a ehun si ho ye kuma bi afido bebo pa haba mesta so ka ho malaria fever na ha wo nonom bi ni nyina da ba firi ho ama ho ato eno chi no Sompa chade abusia yazafa wo de bra ne enso afa de mra yenka mo wisia ne nyanka bro nya won so entumi ensere afoforo bi ka ho ne nyina da ba so mo awia prompt braka se bo se no so en wo ko Facebook ho no mo a aya Sompa 93.1 YouTube eno so ya Sompa TV wajonkyere wo so ye no ya fafa brabrapam ya bakenkan kama adi amount anuanom mienu ne yatena se o medin ene akosuya ejewa kwade aboaten menimenia nana ya obo malibia boga ensemni Abzafo ya shaka sena se de fru oso no kogo mpipi amanyoko na tena ye na se de ye monimo sem de na mpipi amanyoko mra spejafo ene mra spejafo ni nyina mra spejwa ne ne wono tra se no makwa akwhye eye owura kenofori ato makwa akwkyere eye ne bobre so obeto aso no aye finance minister so onto aso na nyina bekwa akosi enana montu a mra spejafo no mutu ne wo mra spejafiem no makwa akosi gina ye wo ho enam se mpipi amanyoko na nra na judasium e de krata ba bonten e de woni na mu apie e de koma MPP mrasojafo ni nyina se wa wonim na sa nkomo we kukuru o mrasojafiem na wotenase empokra ye wadwene se ukodi nkomo na mpeso akwa akoto abane bia na ne ade ni di na party no e de ebeye wo hwotwofo pede de ma party no yewra Justin kodia from pon na ne nsahase na ba se ye na no pay o ma yiri yadubu achetena se no ma wi ase nyina ache o Sompa TV ne Sompa FM so no na ebopre lawyer Justin kodia from pon a wona hwotwofo pede de ma MPP amanyoku no kodi nkobokum sanse na sa na monto we no a wo mo etuo no enya se bia o ka no mo ka manfa no atumo ene wo kyese asam na bafie na asam no susu bafie a o se dini fie asam enya ndisifo ene be kire wo mo MPP fo ene wo so mo ye wo mo no masam aba ai wo mo MPs no ene kofa ba ye so mo finance minister ne mwa wonum eye fisem o so mo kan fie enya ndisifo na be kire wo se bia wo mo enquiry nam no mo num akum sa de wo no ma entiase enti ba bia o mo gira ne de wo ma jatum so mbeka ne fie enti asam no kukuru o parliament a MPP mraswe adwani obetena ho ena mpese wodi hu nkomo ne bie no party ne ntwema no kra enti om de no mo ka ene se so mpere to mpere no a asam no ba pe omu nyina nsori mpia bonten ne se ndisifo no ebe koma se mo kawi a no obetena se no ma dwedweno man ne ho NDC for so the year another press conference also say finance minister no on for the demand for na any motion paper NDC for no edia bana I know to mo NDC for no finance minister on for the demand and so on it be say almost finance minister wakoyi Ghana sika oil free fund oil revenue if you consolidated fund one bomb parliament for money allegation be say finance minister they to the parliament about economy and the allegation be say almost a finance minister conflict of interest and normal be as a political party now who in that's the MPs so I finance minister one for the demand to for it is say members of parliament
sign the NDC for NECA. It means and some more allegations or more car. If you move your number, will be improved and that's a no. Yeah, and no, as a party, members of parliament, intimate support the NDC for. Now, said the NDC for the Bekayas Mama. Now, said the NDC for a woman in Bua, your mom continent. And no, now, yet, say MPP party, your members of parliament, say, officer finance minister, said the ordinary Matua. Or more any reason or more man, and there's no reason NDC for the member and on making us. And it's not a disaster statement. There be a natural friend this for. If it's a moment 2015, said the most accepted be a time no man, my dear, do so, memo, my dear, Sikasam Naya Basa, Mamma Naya dear, they be not by a soil, Kayan Franco for. Who quite the way to number you statement from my as majority said, the top of the demand too. Minority for the camp, I want the more few. It is social problem. Yet the young call for the mother cassette, said the finance minister, the demand of hand to a piece of movie the review of my business. And to what? Yeah, this is for any credibility, say, or Mona ever catch a scene, a baby say near Babaya, a year MPP for no, and a year ever cassette, and no more you think, Tom Anthony, and no one could be the finance minister. Often the demand to work, and then this is for 20 equalization by a move, and some more would not so as I can, and I hear no more just a political party. Abusianti chocho for penny more sunu kogoko and pipi amanyo kono lawyer Justin Kodia Frimpong and na yetene kan we ya no pemra no ne o man hene ya dubu achi ya botu man e fa o mo krato mo de babonte no na dwudesium no and na wo cheche se ye fisem na ba no mo susu no on behwe no mami o mu kru no no ma di o mu fi asem enti se ndisi fo fi so o mu susu no wo mo asem ne bi ka o mu nko mu fie no mo enko ka asem no nyomo ene be kira de kra e wo se wo mo eye na sa asem we kro no a ene ja asem ba say no Sompa from nsem for yes and ye yonkwa DC for way ne ekobisa wonum say MPP for ken you MPP for ne kofa asemi ba ye and am one DC for mo kofo aso ye nu nti no moye madwene say ne mo kwa koto kenofri ataso aba na mapam no say finance minister o mususu na aba bonten say asan mo kofa ba o metwi asore every parliament we na mu bo ne say nie amanfi wo asemrase wedwane honorable Eric Afo ye ne kodi nkoma no che say ne MPP for no eye no o mo dwene ho o mo ntiase wo kai pa sa santi a chen of brasbe dwane lawyer ndia pia kubi ene ye gangaria odi animo mo ye nsantwefo nhyiamu emamu andisi fo mbefo aso na fedi asem na ba ye kwakutua na mo ene de mo dam hudua broni abeka kire se ye fiasem mo koka ne fie wo se MPP fo ho ye ne nwanwa papa. I don't like hypocrisy. As a parent, I don't mean man for farmer. Wow, Andrew, cat a babon here. Now be a MPP, Motibia, Ghana. Sabu NDC, minority in parliament, and a minority group in parliament. You say, airport to Ghana, and more Ghana for in terms of Nema airport for Sro, and no Ukotadia, or Tamnoka, cement, who could do nothing to go. A town of ended Ghana because of cost of transportation, and have a counter that in. When Tigaya can say, a memory, number one, over 80 at the crater, and some puna, we ever started this process. Until the finance minister abandoning a few in Bahufabaro. Money are buying any Juma, Parliament. No one go for Amokayu. Now, a year day, and I see there, much as you 10. I accept that. Yanima not really Yanya. What kind of administration is this? Joma Ghana phone now who says, WMP 80 and over. Any MP before now, more trust that and buy now, what the constituents, any kind of program. The reader of the statement are over 80 and no at the buyer. Or say, almost consult or more consequent. And now almost say, and I can't have them in trade. Then this and say, almost refrain on decision. Almost sign a commission of constituent and can almost say decision. That's almost commission of constituents in there. And almost constituent so almost one idea, and to me, Eric Alfo, member of parliament, I don't think they consulted the constituent. Almost constituents, no one I amend my agency, less than the finance minister. The hypocrisy is too much. But your article is the Speaker of Parliament currently. Or say Parliament is more functioning. Or say Parliament a great chance and ye not the Ghana Bay my Emma human rights I Juma Ghana ha Parliament Juma and the Speaker is right. The Speaker has been vindicated because as a member of Parliament, Una Okasa, Ejuna for more amount for
constituency. Some government do it. I thought about man. As member of parliament. Minko, Kameko Semra, Minko Namko Kasa, and Parliament viewers for. In case of anything, yes, I can parliament. As parliament over 30 million people in this country. Minko Kasa, me, Eric Afo, representing over 250,000 people out of the 32 or 31 million people. Go parliament, go Kasa Mao. Oh, I put your brain, Mudi, Nadia Dina. My whatever the Kazan Butum Sambabe development. And yes, and engagement. Abusia we mraso adwani o mraso adwafie ma de se omo wo Amemfi West abaton pesua so no bo Eric Mamafo ena yete ne nka nyina lawyer Justin Kodua from Pon Krata wo de ba bonti ana no pay wo sa si su bio o Sompa FM ne Sompa TV so ene ye kɔ ne nkyene ne kodi nkomo se na NDC for mo ye ne de ni wo parliament wo no se na atwem ena ato MPP for no sa no mo no makofa ba se mo minister o we sika se no ntwetwe so wo bon wonya de enti yempam no ne ye bo ma pam no a ene de mo dam ho abeka asem foforo de akere Ghana fo on monya for free are you wono eye fijase so kware mra shebedwane na wono so kire mo se ena boto ya donkuma na je agina mo chenchina atwansa yanto no wo mo de edom kase no wo be yi wo mo ho de afrim waza sa de we bia simra shebedwafie pan wo abra na kane mampanyi Roger Dramani Mahama wote akonya so eno so wo mo foto sanfo saa kwaba se papa no wono mo tu na de so ekwa wie che donkuma no wo mo ankasa sore ye no na wo mo asa atwa wo mo aba bekasa afedie ye ntumi enti wadie kuma ni timme ye wo mo krokro da John sade ye won mo ye ne mre bi atwam wo no enne so sabepe eno mo so eye no ensamtwofo hyamu de bi ekoso ene dai e wo mra shebedwafie no munyamfo agina so a wo de asem wi atudwa Majority members caucus. We've come this morning to let you know that not so long, in about 4 weeks ago, we had a press conference. And later on, leader came to state a position that our cause is not a cause of a few, it's a cause of the majority in parliament. We are here to reiterate that however much that you heard us speaking last 2 weeks, that based upon the intervention of the president, we'll have to see the Minister of Finance do his work, read budget, see to appropriation, and then the president will act. Over a few days, we've had the finance minister speaking, and his speaking is informed majority of us in the caucus. Not only to state that we are back to the original position that we took, and that original position is to say that the Minister of Finance will not be the one who must read the budget. It must not be the one who do the appropriation. We are here this morning to say that this is going to be very soon for you to see the position of us. And we are going to be positively defiant on that posture until that action is taken. However, we are not going to support the cause of the NDC in the chamber this morning. The cause of the NDC is premised on falsehood, propaganda, and reasons that are not justifiable. Their position might look like ours, but it's not the same. We will not be able to come to the chamber to level 10 issues that borders on criminality over a person who is not there to defend himself. I've come to let you know. Let you not confuse the public or yourselves about the cause of the majority and that of the minority. It is not the same. Ours remain as it is. After a meeting this afternoon, we will definitely come back to state our position, and it will be that, yes, our feeling is the confidence in the finance minister has gone down. But for COVID and for the Russian war, he was doing very well. The economy is doing very well. But when people are hard pressed, they have no understanding to the logic of competence and hard work. And when they lose confidence, the only sector that when you lose confidence, it affects the market and affects the pocket of the people is the finance ministry. And therefore, for us, we have nothing personal against him. Our position is clearly that if confidence has gone down with him, he must go. And that is not the same as that of the NDC. And this is what we have come to inform you this morning. Abusia wei aya won monyafo ayi wa free year for justice so korima shebetwani na ye koma so na ye ne yamane boni a wotonkra efiri ma shebedwafie de braye na ya twitwi akodi enkomo na pom ye de nyame adome ho ye mi sesi ade na ekoso ma shebedwafie minu ama menda wasini akonya wodi ama me awiei mede omai mu mra shebedwafie nsem na etra kase ni so ede ama atiefo empepenya me no kasai ayade amra shebedwadwuma no ahya ase na minu anopai
Ebra na fie no ehwe ayensiese after the vote and proceedings and the Speaker of Parliament Urban Kingsford Bagman what say if it in no crane woman se bedwani bia wo ko baabi ya obeba besre kwan a wonu speaker wonyi ntumu no ene wode obefam na kwan so ne watre say awie misra mekao sise nei wa ma adwuma na wadwuma wa ama no wa medi permission fi wonu speaker ho ama na ante ase ni wa wudi utumi kwa emla ni wo bedi se ne se enu nti wakan wo mna hye bedwani bia wo nte ase no ene wosere kafa ne kwanto anyama so ene unkwanto anyama so de ene koto kwan da hofa ne ko na me no kase speaker yese ene motion of censure ye dom kuma na file ni chenchirenche abo hu aduku kokko ye me no kase obepie mo man mra se bedwafia wo mo ntade o mo de ba ye tuntum ni kokonko sanse ne wo mo de kyerese wo mani abre pa eno nti wo mo kyerese motion of censure no speaker de kyerese enne kwan bia so wo mo bedi hu dwuma na ansa ne sem na se bedwane betena ase no edom kase ne so de ababonten se Sako we woman no kofa ba yesi finance minister kra wo mo mpeno nko mo mpani mpamo no nanso mo mpani ama o mate ase ase ansa ne sekin oforiata obaji ni dibe fi ni nsem no age ye ready afi 2023 budget no esan se nei esan ya ho chenji o man Ghana ye kwa IMF akwaje moa ye moa na ye kwaje no osoafo ne susu no odi animu edom kase ne de kire se sa asem no mo mpani kan ye no wo magye atom enu nti enne motion of censure no sedom kumani movie a wom support wom nka ho bi denti enne kro mo kyerese edom kuma no wom support motion ni de kyerese wom de kyerese motion no kwadu bowom na se yebo obi kwadu a ehia ma se lawyers for kra bam ebeyi ano wom de kyerese oforiata kosi na hia Ghana must go ya de bag bema no na so kwan edom kuma ni fa so ne de ene wom nka ho bi wom emfa wom ho anyimu bi eno nti menua se motion no ononyamfo hari na idisu obe movie na yahwe de obe second se dru ho a edom kase no ebepie abonten na yahwe se edom kuma no here to third yeah 185 MPs yeah yade ebeji ononyamfo kinoforiata adwuma afri nensem so ene ekwan be so no mo befa so mo benya saa numbers no anacha sa ya no ya kasan de nya hyase ya meboa afi na ho boagu so ye nya hyase ye hwe enche motion no edom kuma no ba no dan ononyamfo hari na jisu obamuwi omuwi a enya de edom kase ne be support sa wan support so de a ene omo no omo nso esanze me no kase ye nyina nim se ononyamfo gyachi kwesi koto de tabrato ne so a ene wontumi ma medini dwuma sem na hyebedwan nti omo kran ne omo numbers no eso bi ba ko ate 185 MPs ene hina edom kuma ni benya edi adi ononyamfo kinoforiata na dwuma afri ni nsempani si susan ene be kire ba bi abode ho no ebefa na asem odom kase nde batu dwa no nyambia no enne wo hwamra hyebedwafia wo hu se dom kuma no won madwene ya asesa wo kwa bi se bia edi dom kase ne ye na hwa na abato na ankoyi ama wonum sese ya ne de wo hu se abato no enkoma wom esanse ononyamfo Ahmed Ibrahim ekra de kyerese wadi adom kase ne ho yawo esanse sade omu nyina ka bo mu se ononyamfo kinoforiata won sem fata yenye ni dibenfi ni nsem na fe enne da no aduru no mo ba bonte be kase motion mo support de ene kyerese ni musro kanya yese mo de politics ene ewurawura mu nanso oman na mamuo no se koba ne se yamanyosem a emmoa oman Ghana ye wa ho kyerem ihiyama se oforiata wokọ ye kope obi fufuro mane ba sa na edom kuma no ese edom kase no sisi kinoforiata wobekọ a enye sa motion we ki no mu bedina nana mayara wasewa ekoso afọ ne de eche bibia ne yebesa ba won che biem me da se me nua ba yo abusua wayi aye amane boni ya woton crowd film hyebedwafie breye nana ya twichi abusua safe no abeka ho aye ka mo se Sompa 93.1 FM ya wi aprem te breka se na nsam no ba bia wo bia na yeguso ayede ma style bia bie no sa wotien ka osunya ne nkwado a aye Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM nsam ya de bay wadwenche no nsusu obetimi de aba beka ho
abra okay we social media platforms awudo ni nyina so oko Facebook wa so di kan ho no de da ye da sem wa kwaba Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na oko YouTube wa Sompa TV Ghana Sompa TV na odo adwenche no nsusu no mabia bia ho yeguso aye be kase no mamu ne be kenkan de amamo yento akase no somamo ne yemfa mo nkotwotwofo pani de man pipi amanyuku no Justin Kodia Frimpong na tena ye ebiu na lawyer Justin Kodia Frimpong koma woni yen edi no ene wotie na so se NPP party na hyase a wo mo etu na mo bi ene se obi bia mampani na na dan kwa kufodo amanu post so ye minister so ye so for be de chire so ye CEO so ye mayor so ye DC anase post bi a party no e de amawa wo de sumo man no wo ma ahyase a wo mo ehwe wo mo de mo wo mo edi wo mani edi wo mo de mo ene wadwuma ye chi si ye hu se bi a wadwuma ye nso ani a party ne betro krata akoma mampani na na dan kwa kufodo se nipa sumesi anase wo bentene wo mo party no wo mo ban no enti woni si baabi ne mfa nipa afro emesi na nam wo se no ne anamo a party na hyase a wo mutu na sa da monto we nyina no ebekwa kowi odomfo ye adomu a January bosome e wa fefufuru num wo de ho nkrata sam nyina be mampani na obi bia wo ye adwuma wa ban ni mu a na adwuma ye nso ani no mampani agina so agina di ayi ulim se fesi ni de yamana ko sina ye enema so bo a ekosoro fesi no eye nanimo to Abusiana ke ehwese ye benya lawyer Justin Kodia Frimpong ne no ede amamo we ye twotwofo pani ede ma osono kokroko MPP amanyuku no se de osika ne nsem faye ene sene omusi hwe omo a yama omu post wa ba mu omadwuma ye sitie no mo ede nsusu yakoma mampani ama ye yuyi wonu madie se ne omusi ye nafa na ke ehwese ye bekwa kuti ni nkyire mu ne nso abusia momfa enche ye de mfidie na ye adwuma edu ba bia na ne no akwa yira nsisem into si ministers nyina deputy ministers nyina so ye CEO so ye mayor so ye DC wono ma hyase kra ye sa adwuma no kra de dada nya se bia wo ka kire ye ene bia wo ba be hyase akentene ho so wo ba be ye wadwuma ye omo start so omo ye no ache enti January omo de insunsanso nyina bekwa akoto mampani anim ama so yi wadi a obeyi wadi so wose yesesan every baby a wonde ko baby fufura no omo atusa na mo no abusia yenkwa omo no so na yenkonkodi enkomo kakra yene eye na no bribu ahe kane twotwofo pani abedi ekire edema NPP amanyuku no ekwa kodi enkomo lawyer na no bribu ahe enkodi enkomo na ma hai ya mejo so mejiri se mpom ye oh na mpom ye de oh nyame adaroma ya de rade ase na nkoma ye die eye o party anamonto a wo matu se ene omo ka kire nse free na ko wo ma start assess performance a ma ye nso ani ye yi wadie oh but o temenka lawyer mete unka pa you see political party no if you look at the definition of a political party it's say nipa binum ne baka be ho abom ne batia manyuku ne be pese be de man no nshabensa enti na your friend political party. If you start from the Hobbesian definition, Aquinas definition, Augustine definition, Makukwe definition, from Kwesi Jones definition, that is how a political party. Nti wo konuma e woni edaye ene ni abenye wo Roma soria o ware no hirawa wade so a obetima kwa awurade adidie o ware no wan hirawa wade so a be ma won kwa awurade adidie. You decide to join the caliphate. Obe so ye kramonia obe son kramosom won no monsa won no praku won we praku a you cease to be a member of the Islamic faith. So if you are in a political party, you are a member of the party. You have the do's and then the don'ts. Since I think for General Secretary Kase, party MPs, no, never be anqua. Oh, be an hour and a but this is the decision of the party, and we must all respect that decision. Whether it's good or it's bad, you respect that decision, and Sana Edia. What challenges I didn't know Mama Yanko and Nase. Said you may be richer than the General Secretary, but Waka. You may be poorer than him, Waka.
You may be taller than him, Waka. You may be the president of the Republic of Ghana. You may be the vice president. You are the majority leader. General Secretary is in the pen, Asa, case cruise. Say, na lawyer nye say be am members of parliament no and am ka o manu atum mo ka o kasaboa so mo yam. So that is a political party. We join a political party, sir. Your general secretary say mo beka. No, sir, enye sabi. Ni say general secretary ka say na mabia no munsuwa. No there say but say although that's a party no paying for transfer. You have a project and maybe I'm co-parliamentar. And this is you may hold a different view. But as I said, we'll get to na lawyer Entiebeka ne say first press conference na NPP mo MPs ne edi kan ye no omo ne party na anwene ho e na omo be yes ade ne say finance minister omo mpe no. You also not ultimately rapid the MPs in Sokai. MPs are members of the parliament for the party. No, Maka. It is just a general secretary. MPs in Sokai Ben Sumwa. Let's wait. And then many MP, many general secretary. So please, we must respect the structures of the party and then see the way forward. Lawyer, MPs in the assembly. Yeah, the general secretary can just here. Let's wait and see. Lawyer, it is a general secretary be kasa na senye kura obi antimi nka hwe party nim. Sa na ye no. It is a political party. You may express your view, but I'm saying also the issue statement. We na no ketu. He issued a statement. Into about our broader consultation. And then it was not on the spur of the moment. He issued a statement. So I have broader consultation. No, this is number. But if it will not work well for the party, I can say in future, and I say the Abana party now or the something this year. Hey, yeah, Mommy National Council and National Secretary. Now you can take General Secretary say and your kind and na lawyer we dey wa asna no bribo ahen we former deputy national general secretary de my party no wo finance minister Kenufuriata ne mbondembo eyema. No comment. Lawyer adentia na nyama dem ho wa bi some assignment dem no comment. So I don't know, ma. Wouldn't you more me papa? Sompa 93.1. Lawyer, I just all catch me. The friend Queen. Who's the other way across the mono? That's on one way on the friend Queen. Oh, Queen, when did you home, pa? That's having a crassy by the other Macquarie DPs and sausage in it. You crassy by the other Macquarie Brofodia, Queen. It's lawyer to win as yet, say. Queen. Oh, there's someone I have at the local rice. I cocoa. Also, I should from mono. Or the Atrenatia, not the Abodas and Queen. No, actually, not the Abon Queen, your friend Queen. No more for pa. I don't only a player class of phone. Now, as I can offer a baby, Queen. Oh, I'm It is a second of Rata Babe Quinquiana. No. I'm saying that I will not comment on that. I mean, woman Quin more credit, Kuramin can wash them. Ura. You, Mati. Lawyer meet here, pa, Matuase. The Quacoto cement says about 89. The lawyer who got us maintenance 89 Ghana CDC. Na Kenofriata that's what to way. A day off. Mancope, Bosianco to cement, Mabenco. Me, and Damasia Bay, Mancope, Bosianco to Menama Hora. Fabinco Musum, Mampemba Bintra, Uram Pacho. Edi Okoto cement in the iron Rosana. Hey, let me call you. We are from Macotayo Ross, Naga. Macquaco, Mr. Danwood, the Master. A classic by my minimum. Minya Sikaka, Yanka, Bura, you can't come to be a brony and get no born Kosora.
So owura mpacho ntame nko Mate lawyer. Onya dio. Oya dio yedi nse bofo kurum kwana aboronya kwani. Be yine waya boa bofom de ni ehia am no wura me sro me gele me ho. Na loyalty ahukire ya ye fam sesei mo betima break 80 kenofre atada so tiwi mo betima break 80. Oh, certainly, why not? Why not? You know, breaking the 8, in fact, I see an agent on me will be wise. Because you know, me and some of them proceeding ever. Now, I'm happy to tell you, sir, Ghana for the brain. And that's what the young African carrier, but to be a trouble, my basso pass. So, can bank Abuja Dombo tradition in recent times. Won't me obliwa him free. I say about daily graphic. The point is that the very will say, oh, Obruba and Party owner, oh, yeah, Mampusi, and the Mampusi train immediately. Oh, pa, the Obruba and the in Michelle, dear, oh, no credit, dear own friends here, who you, dear own friends here. Oh, Tema, and tis a one of the Mampusi train, but I know the Mampusi train of the following. So that is the issue I say. I'll break it, but in terms of from Emre, make us a film Emra, no need to throw. You, Matelloya. Mati. None 40, 50, 30, and now 89. Singani. So, meaning, a better said around Sompa, a better 90. A better can quantum 92. I'm saying, because Nema the Tanoboa. And Nema the prices of items are going higher and higher. You're very brilliant. Nema Akuko Kramati Celebrating and Akuko Fufu, and about 70 something on getting to 80. So it's a very big problem. Okay. Wow, because at the end, we nipa, Utima Denepa, and any pa, Udesika Bua. Who was Kakoko Kra, Utimus, yeah, bre. So the situation, the truth of the matter is that things are not easy. All of us are suffering. Things are not going on. But that's it. Pa, was for lawyer na now bribwa here bronye near corning chenene kukudin komono ye kane. Chocho for penny abedi echre edema NPP amanyukuno inti NPP party no kata omode babonten ene kenufriata modemo no so nde waise kwenkwen no pepa ti kenufriata asem de wonkabi. Ya kwanza foforo na ya kontobroso eno wo atwoma ponuamansi no emu. Abusuare ya tete akire se owura bia wonya mfie na duanan mienu ne din ya yansaka ye de eduboi sebredi aposifo akwakokire no. Na wonu kire mo se asante mantemo so fo ye Simon wo se mensa woni abamu panyimfo bi ekonsrahwe wo samansi no emu. Na akwa wonu ko eno na fa aban no akwan ahodo a wahyase a woyeye no ho eno no mo ko hu se koku akuafo ni bi ahyase a wonu hata wonu kokoo ewo kwan a aban no aye so enti yero Simon Osemensa ahyase a no ne akuafo ni di nkoma abusua wo ba ye Facebook wonu mu a video no na yeye no yero Simon Osemensa gina ho eno oni koku akuafo no kasa kire wonu se ba bia wonu hata kokoo no ebetumi de asemu aba sempo nkwanhia ma edo hawo kase pa na beba se betutu eye enuoma no wonu aye ye no kwan ni mu no na wonu kasa no ano mu se krache efa ne se edubo yi so ofiri hi o na wo dimrika ba be joje se ensam ani ani nku a ene wo hya ze wo ka kire minister na kese asam no ano ya akwakoye hye enti minister krampo ye se wa hwe yomba ma posifo ache no ze me wo che me ne ene no amasa aba me ba amasa di watam me uni me emsa wonte menka enti anam so ma posifo ye se wase wo che no na krache wo mo kire no bibi pa ewatiwa me ga se de won mo kire no a wo no mo ya wo no mo atoto na no na abusua mo yenkotie sane ansam no ankasa kwai ne ba ye bedi nkomo de afa ho ko Ghana yo dia anya sa kan ti se wo ko no fi o ya ti Ghana da ben ye hata kuku e lord e wen che garam si wo tu ase nya garam si wo ya be chiwa ko wo be da no asa ba ya chi no ko no wo tu be sa ba e be hu wo de ti ka garam si wage wonge ji we o jo wage ti me no wage mi aso wage go ge ji we nya sa be no e de we nya sa be no opani abotre wada wo hey chi mi
Abusia wei aya ne yakɔ so on tobro so ho no eno bi na yekokotie ye no na yakɔ ma no so na ne assembly member ye won tobro so won monya for Charles nsia kwa kodi nkomo de afa asemi ho ye ro mo ha ho so mpa so ne meje usuo won monya for na opeso so bokɔ de na me adom ne ahweye nti bebi abɔkɔ na mo nso Erade adom ye nso ye ho ye pa ne ya tete de anya dem amini nke mi sase krache no ankasa dai sabio wo beka se bibi ha na adwene ana ade na eba ne so a na ma ne keka sansem no yo me da se me nua ba me motifo nyina baba ye no kre enene nansa na yewura regional minister yewura samo semensa eba ntobro so se wo behwe ya kwan a yaye e fa na hydrofo project bi a wo mu beye maaye nti wo wura yi saada no da ye mfa nkɔ baabia ɛno na ye wo ɔmadwuma bi a yɛkɔyɛ na nam so obi afiri mu nti yɛkɔbɔ amena kakra nturi a wɔkɔ asie no sɛbi apɛtɛhye bi mu ne nneɛma bi a bɛba hɔ no ɔkɔfa bi kana no ɛno na yɛwura ka koko a obi hata ho asɛm wɔ kwan mu a wura no de yɛ saa anyamena asɛm no na wobusa nkyeremu kakra wɔ mu no na asesi a ga secretary no wai mene wo kasai aga yɛse yɛwura wo mo ayɛba akokɔ batan a wo mu na titi abana enkumu bɛnti no ɛnura yɛne yɛdisi ɔnabo aze kofi maafo ɛbɔ apro ɛne nanamu bi ɛkɔ n'anim ɛwɔ fie ɛnam sɛ nti no wɔde bɔne biara ne mfonso baayɛ akyɛ yɛ ama me no kasai wo wura no yɛkɔ police command ɛma ɛnɛ wowɔ ntɔborɔ so siesie a me ne wo kasa na wobusa ɛhɔ nso de akosi no no wonobo ansa na obi bɛyɛ nadeɛ no ne wɔ nase wobi mfiti prɛko pɛ na wɔnkeka no adwene nkyerɛ wɔ no abo anaasɛ asante mantam so afoɔ da biara da krakye yi a yɛka ne ho asɛm yi a wɔn mo kyere no anyame adom so yɛyi nuari anyambia ne su ne ne ban ɛwɔ kurom hɔ no mo te sɛ yo medas mi nuaba krakye na adeɛ ɛnokora yɛ baako enka wonye obi a sɛ wɔyɛ trotra ni anaasɛ nka wɔpɛ ntɔkwasɛm ɛne wɔne obi adi agorɔ wɔne na ɔno rough sɛm deɛ ɛyɛ adeɛ a wɔpɛ paa ne huro ɛno na mehu ne sɛ ɛnam so a wɔsan nya kakra ka na no a ofiri sɛ ne nyɔnko bi ne wɔne ne di ɛnyɛnsena wɔkɔ keka saa nyamena asɛm no kyerɛ asantema nyinaa yɛwura a ɛma saa asɛm yi ɛbaeɛ kɔkɔɔ no a na wɔn mo hata no wɔ kwan mu no anyambia yɛ owura no deɛ anaa mepakyɛ ɔnyɛ ne dea ɛyɛ owura bi efrɛ no kofi mɛnsa ahe wɔno na ɛyɛ ne dea wɔn na ɛyɛ purchasing clerk ɛwɔ hanom a wato koko a nka ɔba abɛn mu kakra wodkora deɛ wonam wo baabi yɛnimpa wo bɛboa na woyɛ yi afiri kwan no mu ɛne sɛ wɔde kɔka saa nyamena asɛm no saa kɔkɔɔ no a wɔn hata no kwan no mu no ɛwɔ no ɔbo anyambia wɔhu sadan da nyina hɔ no mo hata no moto ho anamɔ anana mo transfer regional minister bɛba ansa maame ya nokora yɛ baako sɛ meka sɛ ɛyɛ da no a regional minister ba hɔ ebehu yɛ no ɛnkoa ne da a owura na hata koko hɔ ana meboa mahu medika hu bi pɛn saa mmerɛ no na sɛbi ɛkwan ne kora ne yɛnyanyɛ ni sei ansa na akyire yɛ a yɛwie ne sei ne deɛ mehu sɛ wahata koko wɔ hɔ kɔpem saa na ano brada na yɛwura ba hɔ no mu a wɔno nso bɛpie so no
na ubusa kakra metimi akapa ho. Enti wadaro ma meja wa mo akwa me yakoya nimuo no. Asasi ya no krache no waba wo nche biom. Sanka mo de chew pa bi besan so akọ na mahwe se bia enuoma boni bia nsan fra kire bi ema biom ana. Yo medase nra ibedru ye no mene nanam nyina ne owura no ye de mede ne kọ nanam anim ye hu se ade a wo ye na ntwa ye enti e wo se ye fa akonya yi kura na mode amami so na di kan ye da ye wura asantema nyina so afo ase ye wura samo se mensa na bi nso to ye DC onabo aze kofi mafo atwamampo ni amensi no so da no ene ye MP onabo aze kwame esiama efiri se owura na ade oye no aka beka krono ne assembly ni nyina na ene kumaseman enti aye ya adwen se we na chi no ye ne na number sign e de asida piesie e de akoma ye wura na no enso kura be ma yakwanya ama ye ha obi a ye wo no ono nso checha watwanani abehweye na ubusa anamo kakra ne agena ya pasisi ano no I wanna boy and say brebe me fa won sia that's why. Meso me da so nyame nka mo ho. Emme on council ho. Abusuani na kasa ye ntobroso assembly member. What monya for Charles insia na enano nyambrasemu a ekwoso no wacheche mu se sebre de nyame atom so. Ka china posifo aseja no. Abuzafo ntwa kase no soma mo ne mfamo enko amanyosem yenim se ndisi amanyuko ne ya hobo a odonfo ya adomo a echine fie na de chiye memene da ede kosi kwasi da so no wono eto abaye mpanimfo betwetwa amanyuko na no e wa santemantema sei ene mantama hudo ne nyina mum na yentete ne se party na chitafo bi Freemanshia South abato mpesua so akọ court akọ ne kosi bruni efe ne se court injunction ibi e de ababeto o mabato no a e baso odonfo ya adomo efrifiada ekosi kwasiada o baba yara sports stadium e Kumase ne so eme yentete ene se nyame amfa kwamu a na kesa bato no entimi emma so and am so ma wie ya na yetete ene sa lawyer fo kuku damu a e wandisi party nim e wa santemantema se atutu America Kumase high court wa wo mo ye nwom betimi bia se beye na court ne nsa wode ato o mabato no so no obeye firi ho no mo ama bana etimi akoso lawyer Evans Amankwa NDC legal team a ewo asantemantema sei no eye wono ena edianimu lawyer Evans Amankwa na enke ehwese ye ne lawyer ebedin komo wa homa no so nenka yahwe anamuntu no da bia akwakosi ebiziantete ne se omugina eye Kumase high court awie ya ye ne put it to you no ekoso ene NDC lawyers ni nyina ehwese womo ene court no be kasa ama akoma toyem ama court no so betima yini nsa we ye fi honum ama party no etimi akwakoto o maba no odonfo ya adoma enim se fiada echini fie ene ne memenda ene omoto aba omudi ka to youth organizer ene women's organizer aba no ene omoto the different cra omoto ya asa no munyina kwa akosia o baba yara sports stadium kwasiada no mo ato region so de ho no mo koyi regional chairman o mo koyi regional vice chairman ekoyi secretary ekoyi organizer akoyi wo munyina yehwe se benya lawyer Evans Amankwa wa homa no so ne no akwakodi asemi hu nkomo homa ne ntutom magimadi so mo da so a wo court on metomu a yebekonni na kokodi nkomo na siwo Adama Ghana Integrated Aluminium Development Corporation Ora Michael Ansadi atu dwa trase na nanom mpanyifo won wo sahwi awaso abomodin ye papa ya wo mahina wono so anwa so aye oje awo hoje bi wono so aka hu bia de muntintima ma meka sei Ghana ya bauxite ya durumra bia na nkrofo ya wo mo won krofa mama so ebaba fa boso no nyina da ene dodo no wa ba bedi Ghana fo nsemu a won betimi atu bia ma no wa yeji wo se we ya na motuo kase ye mra bia twam mampanye na do cha se wotuo na no munim se bia ja ya agro bi no wodie na se na Sompa no waka ma meka sei wo mo so anya kwanya bauxite wo betumi atubie anamo na yetu no a very important step wo development of nyema ye wo gear deck eni nyema ye efa bauxite jumedi ayedi
bauxite sana nana udi kankan no. You started mining yende since 1940s. In you started mining wawaso. And yet ya tuya suya abedune. Na nsema okan ni nyina the right thing in terms of niema SSC ye ebe ma sa dwumadi no akọ anim na edi development any progress beba woman yi mu any Ghana nyina na enne no ye baya ye nkita ne bone ye started giadek beye 3.5 years ago ye ba say ye no bedi adwuma no nkita ho plans a ye nyina ye de beto anim na ye fi ase di sa adwuma no his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na niso ade hu say ye be add value to raw materials no enunti na set up giadek it is abotai no na eda ye anim sa adwuma no ene ya try say ye be ya abesi nne na ye di dwuma no medical adawase ada wo mpanyimfo ase ada nana awaso hwenso ase wo emmoa amode aboa ye if say direction amode ma ye ye di achi Anwachi no ana ayatetire ni ya wano ewo National House of Chiefs oje ho ya ojebi nana so akasai ebey mo ho nyina mo business partner na okoso mo me ya sote a ebebo na mo kita kudie no ya na ehia ebi ne san ebey mo ho nyina mo business partners nso me wo bi na nso wo bi nso ya mpa resource no free hand mo na fe be no we dey mon twen we hu na fe so contractors ni nyina fi ba bi na ba ha o ti gold so enso wani keke na ehu woni bi ano de yesra mo enyuma nkitikiti bi wo ho no mo a na mo bomoden ama na nanom ne mpanfo o ha ne businessman wa no o mo so atumi aye bi yeyi eno so firi ho no mo emmoa a wasam de boa community no me de me yire ko a waso that's about 20 years ago say udade a waso na ya kan no buku ne ni say ana ne ensesan yo na echi a ta eya the last time I ne Minister of Lands and the President Eshia Kumase that chance Mr. President Nigeria royalty 30%, Congo 36%, Russia mpode wo wasase a tax ne tax and other by had 10% also be 1% kwa administrator of two lands na ne aka no so emu 55% akọ municipal assembly mpode nya hwe tom de yamputu duma o potem ho esha ntihwe egusue yekwa koshia lands commission 16th of this month ewo maase gomi nyina ebeka ho asem ose hu se agudie na we yansase ne no ye yene de hu kura sa eboai Otakwa, if you are mining company, to be a wokwa, a whole layer of new development, a year relatively the best, no, any BBN. Takwanye, or Boissinye, baby, and your shoes are the doorbell. I was here, Ojo Hoya Jabi. One no ayatetani at the National House of Chiefs. One year turning Kasa or Kasena, ye general Sonia to cry a bar. I was young somewhat catching. Mese he o ma me nufu ubetima fa na de ato anum na de di agro ba o papa be ma o fa de to anum so de di agro e be sore. Hey, na fido loans say simple sir. Won so the abeto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Egem. Minua ton drinks or traffic mu so the abeto mo. 15 minutes pay we be the abeto mu. We adwade o we hwan o. We per small loan wa. De wo hia na wo Android phone, wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app every Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time wa pagem kosoro. Wo ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo unkosa lai wo bank bia, unhia collateral, unhia guarantor. Sapepepe. De wo yan so wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. I see anything. The money is ready.
Ye of a kwaku medasi. One family clinic ho me call ya mama who say I need da so homo bibia or yaribia. Bia na wonya nhia wo jefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo nan ye sifam. Say ya wo ya. Wo wo sempane. Ehyesew. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo ya ma osisi achia. Wo chi na ya wo ya. Wo kon wo nyini mroso. Enso nante ya ye den. Ade se wo kuta poma. Na wonim se yade akwankwo etimi de yawo ba ye ni paduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade no wo. Enti hyene nso. Se yawo ne ba. Ema otrimu nkoto adro no ma ne nginsem ansa. Firi se wonim yade kra ede saa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hu nimde. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu. Wo de abibidro nimde ene yaresa kwa yahodo opi na eboa. Na yade bia aka de eye kokokra. Wo ye lab, scan, massage, any home care. Se eba ofi abehwew. Wo ye bema, wo mema sam ye bonus. Sanso na oba. Wo masam eye bonus. Mo ye adwuma juada kopem memnida. Anopa no watwe kopem nonu. Hwehwe omo kira kwan wo Kumasi Patase. Omo ben Brother Man Sports. Wo Estate Junction ne so ha. Afei omo asimfosu. Twefo praso. Aguna so adru. Ena mankesim. Frɛ 0546 686817. Go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic. Abusiani nyina yaresabia. Mese he o ma me nufu ubetima fa na de ato anum na de di agro ba o papa be ma o fa de to anum so de di agro e be sorry. As the French would say, l'argent n'aime pas le bruit. To wit, money does not like noise. Sika impe dede. Where there's chaos, where there's noise, where there's unrest, you will not find money. Abusia ya samu makwaba bioba Sompa 93.1 FM ya wia prem tobre kasie so sauti enka osunyan ene nkwadwa aye Sompa 98.9 FM so yento akase no soma no yenkwa ma no so na yenkodi enkomo kakra ya tete sa dawafo a wo mo ofen so ne mpatamu nyina wo mapake wo kai ade a wo se petrol ni diesel bo no wo mo to ento Intika no muntumpo na mpese wonoma akwa ye adwuma ye ne DJ accelerator down enkodi nkomo we driver ni won potem wonomo DJ ma hai ya jo wapanyinkase na ho te say papa aweye ni bamba da ro mama e tan se accelerator down no yo e de radiase na DJ mo se die ntina ene mo se mo nya adwuma yi yo minia wama misa kwanya de ne machia wahwefo ani watiefo titiri ne mia me chama de ke kronom station baba papa face nso obi atomo mu tie no mo hwe live na machia me nuanom trotro drivers any taxi drivers as in say opening kase so obusa me mu dia na kamia koye se enchai ani enya ne ntie se yato petrol ntie beto to keskem enam so ama wo mo ma 19% a omode to eye ka sika so na no no chi edi nansa ana yesa to petrol mu ebra na wo 63 ana ko 81 na oba ofin so ne mpatam na abehwe taxi drivers adwuma ya na memfa ne say ye ton 63 na from head to abofo we su 1 galam 81 intinam say omoma 19% no na akoba say ye gi 10 cedi enti 10 cedi no na obekọ odi nipa 9 ebekọ ina na oto ne ye 80 cedis no obeto petrol 81 na nya ni nyina so na wonya bi edekọ enya bi ba na kire say wo ka awura akra no wonya bi nkoma no ana wonya bi akoto petrol eka na yebo eno na taxi drivers ya ye wa ha a ye chama e friend chama ke edi anim ye de koto na nim se ka ana yebo na nam so ma ne kohia ye MC ya o ofin so south ha ema enam so ma ne kohia no na opese ye de bitum no amaka ene na nam so ma ye chama ka se na ya wei ya abofudai na utwa abofuda kese ya taxi bebrebe no mo gini ho ema ne kwa assembly ho no ene ye de ka esi ho na kwanya ye nuama no mbekwa a assembly fo be tax no mbe jam ya hwe eno ne ye de ka asisi ho ya nya adwe se ye demonstration enam so ma ye kogina adwant a se wulodu ese wo de kwa ne yi passengers fo na gu ho eno na ya atete sam eye wo haw ye wo wa na police commander a ye commander Winchi wone ne nkola eba ho na ne anim se omo no ye be gidigidi ye bebo commander Winchi abaso papa eso bebu se nuanom taxi drivers e die na asie enam no so ama ye kire ne mu ama ne tiase se ye nyina ye nkonkohia na wonkofre MC mra
okọ frame MC ne baae ene e betena ase a yakasa se se de omo so omo kwohwe de omo de to so a ebetima boa ya ma passengers fo anwo ato yen ne asuanya bia ma ya ka awura ne anya bi dia akoma ye ma ene abusua DJ nya obusa me dia ya kwaso ofen so ene ne mpatem kokote ene asemankama kopem abofo eno no ejira ke se demonstration mom na mo ye na awia bo ye mo asem na kwa kusisei yo we dia so we videos ebia me dia send o dia o hwe said commander yesia pega na taxi drivers ye bo na baso dia de waka akosia ne se assembly no ene MC ni kohia enura nwumra no na kakra se wo mo de to so ema taxi drivers ye ho toye no o mo de beto so a enti wo ma hye ye bo a ye ne gisam a taxi drivers ye wo ofe so ne mpatem ye ni age pa wa hanom ti DJ na chese ye toto petrol mo de dada ne ye ma mo kwan ma mo ntoto lorry first mu ho ho yo wapanyini on say ye toto mu no ana o ma ye de 19% e de to so a enti ne nansa ana ade ye sa toto mu enti na ka mo hwe se e ke be sa ma mo kwan ma sa to mu bio wo ho sa na tie pepe sen se wapanyini Matias petrol 81 na ade be kwa abofo ba no agi 80 na bi kura so a wunya ni nyina no eno na ye de adesrede e de to omanim so mon sa me kakra emfa nka wona mo na de etie no no mate tina che se ni nyina betwa nwumre meeting a money police commander ne mo DC be ye no e na be kwa be me hu ba bi a mo betumu akwa akogina wo ho sana tie pepepe DJ dase bibia ni susu a ebeba wo nche wate anwumre ni ebesi bia no am yaso atene asa ba ho why na mo nkama koma ntum yam na monto mo why yo DJ accelerator down ene yakọ ne nche ne kokodi nkomo ni nyina eye ne demonstration adaba fa wo fen so eye ye omuzo mo mfa amamfo nko enfo mo ma ne nyina ye se ya tutum ye ma kwan mo so mo ntutu lorry first mu na mo dwa alaya sa demonstration na ekọ so no koso ya abusia anayi won se ne padua no epe no nko a enje se yade bi ka kakra bi na woto no mo a na bibi ya yo malaria fever de abusia etete Ghana for papa sanse hantontom no wo mani aden wo ma wie suku nti wo mo ba wo mo ntehwe wonya haba mixture na watumi anonom ebeboa malaria ni nyina tumi akọwanum no ato no a wontumi ne die no ebeyi ni nyina de afiri ho esa boost immune system no wankasa enti yade bia ntumi me wontum adan no ebusia menstrual problem na ha wopa anasa osisi na ya wo da na dwa wontumi na ne nyina da won hwede ho dwuma typhoid kono bi wate na beboa wo Mr. Haba kwa benya bia to kwadna ke bi wo ho epidank ena dane haba nso obenya bi fa ya homa no enem hyare se wa aboa so ya ba to butu no mo a 0257 533 424 0257 533 424 and 0549 421 234 fido yankwa bosien bro nyemu baye de aya FIDO de ohia ene so be Google Play Store no akwa download de abusua wo dem de be de nka ba no aya 200 Ghana cedis de to so 2000 na ya sa nyoma nyina atumi akoye wo valid ID card mu o mobile money wallet nko ada ena wo hia so betumi de register but star 711 star 5555 no abo ha atwede no de aka ho star 711 star no abo 5 mako 4 na wo de atwede no aka ho eno no fido no wo se FIDO so ena maame abe heba clinic e ka kire o se brei na yade bi eti so bia no aniamo abda ne pejami kosi awiemu a abusua nya yanka ba ma wuo mefa wo nko no o se bra na de ne kakra doctor fokra no a se date ni ye ne de ai pamwa ma doctor declare wa o de declare na we declare wo nyina no brama mi abe honum na yanka se abibidro ya ye de suru isafo mi sa hwentia ne akekedo kakra wo no ye de sa yade eno ntie se bema ofri to pa enye ne obi amfa nyinse mehye wo da ma me abe se bra na owaduro honum opese okwakudo nsuru aba no a wotade twero wan wonantem no pese so baitre wa eye small anase medium opese ye large ene extra large ya ma me abe se bra fibroid
stomach ulcer echo ubeyi wabra wonfa se kankan wo oba obu nsa wa ya se ka odwe ubu nsa ya na se fro no nse da mapapa bia 2-3 days na echa abeheba clinic so wadru pa sickle cell prostate cancer any prostate enlargement no holy heart bacteria honsensem ni nyina wo se bra na eba ne se bia o sickle cell ho scan ne ho test ya ma me abe wo mfidi akese bia adokotafo agi atumu a ye beye dia ma tatahwe pa enya asem ketwa ya otana so apatrapa new side junction he ya frey 0243 345392 0243 345392 and a 050 6460 208 050 6460 208 na yejoso Sompa chari egusu e kaimo se afiaso abia enyanka ne bedidi wusia besere ekunafo osi efro montoma enu nti Sompa FM ne tra one media ton safre yetifo ene ahwefo nyina se mo meka ye ho na afiaso abia yi yemfa sede enhye nyanka no ene ekunafo no wo mo emfunumu enu nti brei se yesempo na se teku na betimi dia ba bedom yen fa beka ye ho na se nhyira wei ye ne nyankopon ententam na afi 2023 no a ye kwa kowre mu no se se be papa senye papa enam sa na muntu bi ntino yenim se ne sitie bia yakopon oye ne selection no a obe ya ka ho na inshira e wa fini mu no wode adom yen eno nti se yesika se ye mo se ye anwa se ye ntuma se ye biscuit se ye tea tomatoes bibi bia sradi num ena obenya beka ye hoen na fi ye mfasede soronko enum ekunafo ene eye enyanka no mobile money na obetimi ya ketua biensa eye 0598 559802 0598 559802 owo niema bi na ba bia wo ne mu twikakra na wontimi emfama o freso so a ba bia wo bia ne betuka babaje number ne 0244 834838 0244 834838 wey a Sompa Foundation and yetunsa afre yetifo no abuzafo enyina we so ai na nsemo e baba no de besom no yemfam nsia na yenso so madwumadi aka emra emetwa so bidedi ya bo amalibi aboga wi mene akosia ejewa kode boatin Mese he o ma me nufu ubetima fa na de ato anum na de di agro ba o papa be ma o fa de to anum so de di agro ebe sore yani mutala nim nyina anim aye serious